Cov kwv tij ne, ntawm no na, yog qhov peb tuaj pw noj ntses tau ob hmo thiab peb hnub no, ob hmo ob hnub tsis yog peb hnub. Tag nrho peb cov pab xu kos tuaj mus noj ntses zaum no yog peb rau leej na, plaub leeg nyob no tab sis mas ib tug noob xais xyov dua qhov twg lawm. Ces pab cub pas no tshuav peb tsib leeg nyob rau thaj tsam ntawm no. Tus dej ntawm no lawv hu tias Naj Pam no na. Tus dej sab tom no, ho tus sab pem no, tus pem no lawv hu tias Naj Cam no. Ob tug dej no sib tshuam nyob rau kiag ntawm lub pas dej ntawm no. Ntses coob kawg kiag nkaus tiam sis peb tsis txawj tua li ces peb tua tsis tau. Tag nrho cov no txawj tua sab plaws ces yog peb tug nyob sab tom no. Tus hnav tsho liab no thiab ob tug aib nyob ntawm no. Tua ntses ces nyoog kiag na, cov pa tob tob mus lawm li. Pom ces kuv ntshai ntshai xwb tab sis mas lawv txawm tias tsis tau ntshai no lauj. Lom zem heev, hnub no hnub peb los tsev, xiam hais tias kuv thaij tsis tau peb cov ntses rau peb saib na. Tshuav ib co me me peb tseem muab qha nyob ntawm no, ces peb tseem yuav khaws pais tsev thiab no cov no na. Ho tim no tim tus hnav tsho liab tim no qhwv qhwv tim no yog qhwv quav ntses na. Cov quav ntses, cov quav iab na lawv hais. Peb yuav nqa mus tob rau cov nyob tom tsev. Ntshe peb tau ncaim thaj chaw ntawm no pais sai sai lub sij hawm no lauj. Tsis tas li ntawd thiab, peb tuaj tau ob hmo no peb tua tau tib tug nas xwb. Ho txhom tau ib co ntses, txhom tau ib tug dab tsi txawv txawv nrad thiab, nab qa no lawv hais ntawd. Tiam sis tsis tau nqa los, siab ntev ntev no peb yuav pom saib tam sim no. Lub pas no lub pas loj tshaj plaws, tob kawg lub no, ntses coob tshaj plaws laim dawb vog dawb vog xwb. Ib tug tus no, tag nrho peb pab no coob kawg, peb qhov chaw pw peb pw tej hav suab puam no xwb. Lom zem tshaj plaws lawm, yog leej twg tsis tau tuaj no, lwm zaus thov tus aib ntawm no mam coj tuaj lawm, tus aib do pliaj no lawm. Tus no lawm yog tus hiab los dab tsi no, nej hais hiab los? Puas yog? Tus no nab qa, peb Hmoob hu tias nab qa. Peb tuaj tau ob hmo ob hnub no peb txhom tau ib tug zoo no thiab. Yog kuv ces ntshe kab kov li, txaus ntshai dhau. Ces twb yog tshuav ob tug tij laug tom no, ob tug tom no, ob tug txhom na. Tus txhom yog tus tsa tes ntawd thiab tus do pliaj tom no, keej tshaj plaws thiaj txhom tau tus no lawm. Yog tias tsis txawj txhom no ces ntshe tej zaum peb txhom tsis tau lawm, tiam sis mas vim yog muaj ob tug no nkawd txhom tau, keej txhom kawg kiag nkaus. Tus aib no ntag, tus txhom na nws tab tom muab los tev kiag no. Tus tsiaj no mas yog ib tug kuv pom kuv rhiab tshaj plaws tias yog cov tij laug no lawv thiaj txhom tau. Teb chaws no teb chaws peb nyob lawm. Puag pem no ntag yog qhov chaw kuv pw, lub hnab tso puag pem no ntag na. Ho ib co pw nyob rau qhov peb qha ntses no, ncig lub qhov cub no na. Thaj chaw zoo no li, zoo li no xwb tiam sis mas muaj ntses kawg kiag nkaus, tib co ntses pam mooj pam cam nkaus xwb no lawm. Pas dej zoo no xwb, tiam sis mas ntses coob tshaj plaws. Lwm zaus yog muaj sij hawm no peb mam rov qab coj nej tuaj mus saib dua. Ob tug dej los sib tshuam kiag rau lub pas no ntag. Thaum dej me ces dej loj no, thaum dej loj ces dej puv nkaus tej chaw peb pw no li ntag os. Nkawd tab tom muab tus nab qa no khi, peb yuav nqa coj mus tso ntshav ciaj haus no lawm. Tus nab qa ntawm no yog leej twg tsis tau pom na, tuaj nrog peb haus ntshav nab qa lawm, lawv hais li ntawd lawm.